Ágætu yndislegu vinir, við erum saman komin til þess að hlusta á drottinn og heyra hvað hann vildið okkur segja í dag og við höfum góða reynslu á því að það verður eitthvað fallegt, eitthvað merkilegt og mikið og stórt og ja, við erum að þjóna stórum guði, við erum að þjóna guði sem að veit svörin sem að við höfum ekki en hann hefur og vill veita okkur. Og það eru alls konar spurningar sem vakna og við erum að glíma við alls konar bara í þessum degi og sleppum við stekkið við það. Þannig bara er lífið að það er glíma frá mótin til kvölds og hver dagur, eins og drottið segir, hefur sínar áhyggjur, má segja. Og hann segir okkur að við erum ekki að glíma endilega við áhyggjur gærdagsins, því að gærdagurinn er liðin og við lifum og drögum andan í þessum degi, er það ekki rétt? Erum við ekki að draga andan hér og nú? Við drögum ekki sama anda og við drögum í gær að það. Það er nýr dagur í dag og við tökumst á við það sem að hann hefur í för með sér og það er ýmislegt og það vitum við líka. Lífið hefur kennt okkur margt og líka að það rekur margt óvænt og fyrir okkar sem við þurfum að glíma við á staðnum. Og það er svona ákveðin kúnst í að gera það. Því að það sem að rekur óvænt á fyrir okkar, það kemur okkur svo oft úr ójafnvægi. Því við erum ekki að þjálfa okkur svoleiðis þannig séð upp í það að mæta hinn óvænta, en það er það svo sem ekki tækt. En við getum sjálf gengið út í daginn svona örug og viss margt. Og þegar við erum í andlegu jafnvægi sem við getum líka vel verið, að þá mætir okkur þetta óvænta ekki eins og þruma úr heiðskýr og lofti þannig sér, heldur tökustu á við það svona með okkar jafnaðar geði. Af því að við vitum að þetta er bara einhvað sem þarf að leysa. Þetta er ekki neitt heimsendir, þetta er ekki eitthvað bara allt í einu dæmi einhvað sem við bara botnum ekkert í og keirir okkur gjössamla koll. Það þarf ekki að vera þannig. Þess vegna erum við að gera það sem drottinn er að búa okkur undir vegna þess að hann hefur gott eitt í fyrir okkur. Hann veit að dagurinn í dag gæti verið dagurinn sem að breytir öllu hjá okkur til verri vega. Þannig bara er það. Það er andartakið og viðbrögð mín í andartakið sem ráða heill og vanblessum. Og að því að drottin er með framtíðina til heilla, að þá vill hann að ég sé þannig gerður í dag að ég gangi með honum, með Jesú, og þá mætir mér náttúrulega eins og allum mönnum alls konar, en að því að drottin er með mér og ég er með honum, þá mun ég vinna rétt á því máli og framtíðin til heilla heldur áfram að verða til heilla, því að dagurinn í dag, þetta er mjög mikilvæg hugsun sem drottin vill gefa okkur, að dagurinn í dag, ákvörðun mín í dag, verkin mín í dag og jafnvel orðin mín í dag skera úr heill til framtíða litið. Þetta býr allt í deginu. Og þessin er það svo mikilvægt að við temjustu við það að vera með Jesú hér og nú öllum stundum því hann er að bjóða okkur það. Hann vill ekki sleppa af mér hendinni. Og hann mun ekki sleppa mér hendinni, en hann ræður, eða ég ræð því, með öðrum orðum, hvernig samskiptin á milli mín og hans eru, hér og nú. Þau eru frá hans hendi algjörlega veggjalaus og bara bein og slétt, en hvað er frá mér til hans? Er það tyrfið grjót og hnullungar og veggir, himinháfur veggir, sem að hindra hann í að koma stað með? Það er bara mitt mál, ef ég vill hafa það þannig. En að því að við erum við fætur drottins, erum að læra veginn og erum að læra hvernig þetta allt saman snýst og gengur, þá erum við líka leið að læra góða kennslu sem að mætir okkur í deginu. Og hjálpa okkur við að leysa rétt úr því sem að okkur snýr. Og það er alltaf einhvað sem snýr að okkur sem við þurfum að glíma við. Ég meina hver þrætir fyrir þetta? En það er alveg ljóst að framtíðin til heilla dagurinn í dag sker úr hana.
hvað manninn sem allt í hennu staðinn að verki við ykkur óhæfu? Hvað mætir honum í framtíðinni? Jafnvel fangelsi. Var hann að búa sér framtíð til heilla? Nei, gat hann komið í veg fyrir það? Já. Að því að við viljum ekki lenda í neinni óheill í framtíðinni, þá mætum við þessum degi með Jesú og hann sér að allt fari vel. Þegar óvænta sem mætti okkur, við leistum úr því, kannski var vinna fyrir okkur að gera það, en við leistum úr því, þannig að þetta skaðaði okkur ekki neitt. Og framtíði til heilla sem Jesú með, heldur áfram að vera þessi heill. Þetta svo mikill leyndardómur falin í nákvæmlega þessu sem svo mikilvægt að ég og þú áttum okkur á. Þetta býr allt í mér sjálfum og í þessum degi. Og þess vegna tala drottinn með þeim hætti þennan segir að hver dagur hafi sínar áhyggjur. Þetta dagurinn sem að mun hafa sínar áhyggjur. En hann líkur, hún líkur, svo kemur nýr dagur. Og ég leggst á koddan í kvöld, ekki mér meðvitaður neitt rán. Og framtíðin býður eftir mér bara björt og falleg eins og hún hefur gert hingað til. Ef ég horfði tilbaka, þá sé ég bara að þetta búin að vera fínir dagar hjá mér, bara hver öðrum betri þannig séð. En mér hefur kannski liðið svona svona og missi átt á milli daga en samt uppir stað og yfir allt í liti þá verður þetta bara yfir fínt. Það ekkert yfir neina kvarta. Ég nú gott fólk, ég með góða vini í kringum mig og svona fólk sem að þykir væntum mig og mér þykir væntum þetta fólk segi ég með í kringum mig og þetta svona bara allt í gúttinni svo sagt Þessu öllu hægt að klúðra. Og þessi dagur gæti verið dagur sem ég klúður á öllu þessum málum mínum á. Og þá ég ekki að nota þennan dag til að búa mér áfram til bjarta og fallega framtíð. Drottinn vill hins vegar að svo fari. Þess vegna býður að mér samfylgd í dag. Hann heldur mína hendi og segist ekki sleppinni. En það segir ekki það sama og samskiptin milli mín og drottinn sé í lagi. Hann stendur við sitt, hann hefur sagt alltaf halda í mína hendi. Hvað með mig? Hvað ætla ég að gera? Ég ætla að lofa drottin í þessum degi. Að því ég vill að þessi heill, hún haldi áfram. Sé viðvarandi, sé mín, hún getur orðið það. En þá geri ég líka það sem ég þarf að gera í þessum degi. Eins og ég hef gert undanfarin ár. Í raun og veru. En það ekki allt búið. Þessi dagur ennþá dagurinn sem gæti skorið úr heill og vanblessun. Áttum við okkur á þessu hvað verið að tala? Þetta líkil atriði. Hugsuðum alla þá sem eru raun að bömmera og skandilir í dag. Akkurri. Að þeir voru ógætnir í deginu. Þeir fara ógætilega með sitt í deginu og hvað mætir þeim í framtíðinni? Við erum að sá og hvað kemur upp? Það sem við sáðum og ekkert annað. Lífið endalaus sáning og endalaus uppskera. Með Jesú í deginu, hér og nú, leifandi honum að tala til sín alla sína visku, þá erum við leið að sá góðu sæði. Og við vitum að sáning kemur í framtíðinni. Hún ekki núna, þú sáir ekki og bara uppskert bara hálftíma setna. Það ekki þannig. Eftir einhverja mánuði kemur uppskeran. Og í andlegu tilliti og með verkanum okkur getur það verið mörgum mánuð setna sem uppskeran kemur. En þá líka kemur hún. Og hvernig mætur hún okkur? Með dómsorði yfir okkur og fangelsi styr fyrir framan okkur. Hvernig? Sumra hlutskipti það. Þeir lifðu sína glæstu tíma. En svo lauk því að því að þessi glæstu tímar voru ekki byggðir á réttum grunni. Á hvaða grunni voru þið byggðir? Ekki góðum grunni.
rimlaveggirnir allt í kringu þá segja allt það. Reknaði ykkur með þessu? Nei. Hefðu þeir reknað með þessu, þá hefðu þeir ekki hugsað málið eins og þeir gerðu á þeim tíma. En þetta uppskýran. Eru þeir sælir þar sem þeir eru? Ég veit ekki það, en ég rekna ekki með að svo sé. En hins vegar geta menn sætt sig við allt, það allt annað mál. Maðurinn nú þannig gerður að hann getur sætt sig við allt, sem læra af því og gera þetta ekki aftur, en var þetta ekki dóldið dýru verði keypt þessi lærdómu. Það myndi ég segja. Þurfti að vera þannig? Aldeilis ekki. Allir menn og allar konur hafa tækifæri á því að ganga með Jesú í deginu og halda áfram að búa sér til framtíð til heilla. Þetta snýst allt hér og nú. Hér og nú gæti verið andartæki sem ég fer til vinstri. En drottin segir mér að halda áfram beint af augum. Og hvað þarna til vinstri? Hugsanlega einhvað sem einhverjum árum setna setjum við á bak við lás og slá. Er þetta ekki svona? Hvar tóku menn sín feilspor? Menn skoði það hver fyrir sig. En það gerðist í því núi sem þá var. Því andartaki. Jafnvel þaul undirbúið. En á andartaki verksins bjóstu þér til framtíðina sem þú situr á bakvið núna. Var það gæfuspor? Já, þú svarað því. Ferlið þanga til þú gerðir verkið, þú gast hættið öllum tímum. Þanga til verkið var gert, þá var það verður það ekki aftur tekið. Og þá bara býður það sem býður. Þú hélst að þú myndir sleppa en þú slappst ekki. Þurfti ekki að fara svona. Og þess vegna erum við fætur drottins að því við viljum að lífið okkar sé bjart, fallegt og frítt. Hann með hendina í mína hendi. Það allt klárt hans megin. En til að þessi heill sé svo heill sem að drottin að tala þá þarf það líka að vera allt klárt mín megin. Og þegar allt klárt mín megin, þá verður líka komin þessi samskipti á milli mín og drottins sem að hleypir mér alla leið. Og gæfan heldur áfram að brosa við mér, framtíðin áfram til heilla og hér dagurinn í dag sem ég þarf að halda áfram að gera það sem ég hef verið að gera. Með það, með drottni mér við hlið, gerir ég það. Þetta það að treysta og trúa á drottin af öllu sinni hjarta. Og það fleiri en ég sem trúa af öllu minni hjarta. Það stór hópur á mönnum og konum og þetta allt gæfi fólk þannig séð. Já, við þurfum að treysta því að drottin sé með verkin sín til heilla og gæfi fyrir mig. Því Biblían segir aftur og aftur að drottinn dó í mannsins stað. Hvað merkir þetta? Í stað einstaklingsins. Í staðin fyrir þig dó hann. Hann reis upp til að þú mættir líka eignast hennan upprisu kraft og hann býr í trúniðinni. Og verður aldrei frá því tekin. Þannig þú ert gæfu megin í lífinu. En sérðu þessa gæfu fyrir þig. Eða lífið þitt eintóm mæða frá morgni til kvölds þó þú státir af Jesú og heilugum anda í þínu hjarta og efist ekkit það? En hvað sigurinn? Þú þarft að sækja hann. Og þú skalt nota þennan dag til að sækja sigurinn í Jesú nafni. Og þá stendur þú og gerir það sem þarf og einhverjum og sérlagi þá tignar og lofar hann sem dó. Já, fyrir hvern? Fyrir þig. Því honum öll gæfa sem ég þarf á að halda. Hún býr í Jesú.
og heillin sem hann lofar heldur áfram. Þegar verkin þín í dag eru guðlug og góð og hindra því ekki þessa góðu björtu framtíð sem að drottin búin að búa þér. En ég ræð öllu hvort mæti mér. Við tókum dæmi að manni sem breytti til vinstri og núna á bakvið lás og slá. Hver margra hlutskipti ekki þetta? Ekki veri menn en annað fólk. En breyttu einhverstaðar óvitturlega og eru þar sem þeir eru í dag. Kannski einhverjir sem að taka á sig þessa byrði og bara ekki tressið mig sjálf og segja aðri kenna einhverjum öðrum en breytir ekki því að staðan þessi. Það rimlar allt í kring. Þú verður að gjöra svo vel að hlýða þeim reglum sem eru í gildi á staðanum og þær eru strangar yfirleitt. Að vera í fangelsi, elskuðu vinir, ekkert sældar líf. En hver kom þér þangað? Verkinni þín. Breytni þín. Hugmyndir þína sem voru ekki samkvæmt lögum. Voru ekki vilji Guðs. Voru ekki það sem drottinn dó fyrir. Heldur þínar eigin hugsmíðar. Og þær komið þér þangað sem þú ert. Hvar sem þú ert. Það frelsi í Guði, í drottni Jesu, ekki helsi. Helsi syndin. Og hún hefur augast að á þér og það veistu. Akkur veistu það? Að því þú hefur þó þann grunn að þú veist það út frá orði Guðs. Því einu sinni þekktur Guð, þekktur Jesu Krist og tignaðir hann á tilbast jafnilegum tíma. En svo gerðist eitthvað. Og áhugin fór að minka. Og svo koldist eitthvað annað yfir þig sem að þú kannski gerðir ekki grein fyrir að sé. Því maðurinn veiklunduð vera. Og hann þarf að vita af mörgu. Þegar hann veit af ýmsu og mörgu, þá aðgætir hann sín spor. Og gerist þér grein fyrir því að með Jesu verða sporin aðgætin. Hann gerir sig grein fyrir því sem ákveðin viska að dagurinn augnablikið andartækið gæti skipt sköpum það sem mætir í framtíðinni. Allt sem ég geri og öll mín framtíð, allt mitt líf héðanfrá býr í framtíðinni. Ekki sem að baki mér. Þar minningaflóran og hún allt annað mál. Hún liðin, hún með sitt, en það sem í framtíðinni býður mín. Og það það sem að drottinn að tala að sé til heilla. Hann segir líka, en þá verður þú að ganga með mér hér og nú, til að tryggja það að svo framtíð til heilla sem ég með sé þín. Vil ég þetta? Ég vil það já. Og þess er ég að gera það sem ég að gera. Að því ég vil að þetta mæti mér með þessum hætti og það mun gera það þegar ég treysti orði Guðs ég treysti því að það sem hann gerði á krossinum hafi ekki verið bara djók heldur alvöru mál fyrir mig prívat og persónulega gert og þetta að því hann dó fyrir mig prívat og persónulega þá þarf ég sjálfur að bera ábyrgð á minni trú Ég þarf að bera ábyrgð á því sjálfur hvað hjarta mitt að meðtaka. Ég þarf að bera ábyrgð á því sjálfur hvað ég að meðtaka innum eyrun mín. Og ég þarf umfram allt að bera sjálfur ábyrgð á því hvað ég að tala. Og hverja ég að leyfa að tala til mín. Ég get að ráði þessu öllu. Ef einhver ræði mér ekki heilt, þá þá mínu valdi að losa mig við það og rödd. Og það algjörlega ég sjálfur sem vel því það nú eða hafnaði. Við getum líka tekið þá til mín sem að tala uppörvandi og eru visku brunnar.
ég get valið að hafa þá í kringum mig, þá og þær. Þetta algjörlega minni könnu sjálf hvernig öll þessi mál eru. Vil ég búa mér góða framtíð eins og drottinn lofa mér, þá umfram allt ég með honum. Hefði þetta prívat persónulega samband við hann. Því hann aflið sem að gefa mér það sem ég þarf. Og ekkert annað. Þetta svo viska sem drottinn vill að ég og þú tilengum okkur í þessum degi og öðlumstu þetta sem hann að bóða okkur og bjóða okkur og býður okkur að vera í hér og nú. En ég verð að vilja það. Ef ég vill það ekki, þá gagnast það mér ekki að þó þú viljir það. Þín býður þá framtíð til heilla, en mér mætir ykkur veggur sem beinir mér í ykkur alltaðar áttaldinu ég hugsa núna til dæmis. Hvað ertu stattu núna? Ég bara vona að þín vegna elskaði vinnur að þú sért bara á góðum stað. En ég veit hvernig lífið Ég veit að sumir fara óveiturlega með sitt líf. Og þeir eru ekki á þeim stað sem þeir ættu að vera og skýlaus vilji Guðs. Akkurju. Einhvers staðar breyttist eitthvað á göngunni. Einhvers staðar tóku þau beigjuna til vinstri þegar drottinn sagði þeim hiklust að fara áfram. Og hvar eru þessir menn ennþá? Í dag? Ég veit það ekki. Guð þekkir það. Kannski eru þeir ekki ennþá konur upp á þann veg sem þeir voru á. Kannski eru þeir ennþá á þessari hljáleið til vinstri. Og hvað eru þeir að gera þar? Líklega ekki vilja Guðs. En það á hver maður að gera. Gera vilja Guðs. Og hefur til þess þennan dag. Og þá líka framtíðin, þessi yndislega bjarta framtíð, já, björt. Ég þarf að gera það sem rétt. Og ég hef öll skilirði til þess. Ég hef sjálfan Jesú hinn krossfest og upprisna. Já, það eru páska framundan. Og það tími upprisunar, krossfestingarinnar og upprisunar. Það tími grunnsins sem að kirkjan stendur á í dag. Þetta allt að verða til þetta leiti sem að Kristur fer á krossin. Fram að þeim tíma var engin kirkja. Var engin kristin trú. En á þessu andartaki, þegar Kristur að fara sína leið upp á krossin, verður þetta allt til. Fljótlega þar og eftir verður til kirkjan sem stendur enn. Verður til gjöf heilags anda sem allir menn fá. En ekki eins og var í tíð lögmálsins þegar einstaka maður fekk hann og þeir bara, og hann kom og fór eftir því sem Guð bara vildi. En þannig þetta ekki í dag. Þegar Kristur sem svo steig upp til himna, þá gaf hann niður á settum tíma heilagan anda, það fengi hann allir. Þess vegna sagði hann það er betra ég fari. Því hann á jörðinni var hindrunin fyrir heilagan anda að koma. Og þetta skiljum við í dag, þó efast með að strákarnir á þeim tíma hafi fattað þetta, en við vitum svo miklu, miklu meira heldur en þeir, því að við höfum bókina, við höfum reynslu kynslóðana. En þetta byrjaði allt með þeim. Þannig við sjáum að reynsla þeirra getur ekkit hafa verið jafn mikil og okkar í dag. En eru við þakkláttar manneskir fyrir þessa reynslu sem við fengum? Það síðan allt annað mál. Þakklætið eitthvað sem við þurfum að halda í, sem við þurfum að læra, sem við þurfum að þjálfa okkur í. Við þurfum að eiga þetta þakklæti. Við þurfum að vaxa í þessu þakklæti. Og þetta eins og bara með allt annað gott í lífinu, ef við þróum það ekki með okkur, ef við rektum það ekki með okkur, þá verður ekki neitt af því. Þetta líka kvartningi sem drottin að hvetja okkur í dag að við skulum rekta þetta þakklæti með okkur. Þegar hugsum alla þá sem að eiga ekki það sem við eigum.
hugsið ykkur alla þá þessar breiður á fólki í heiminum sem geta ekki ákalla nafnið vegna þess að þau þekkja það ekki en svo erum við vanþakklátt fyrir eitthvað sem við höfum ekki að við höfum ekki allt sem við viljum þá verðum við vanþakklátt og fúli í framan og setjum við skrítin svip Ég held að drottin sé nú ekki rosalega hrifin af þessu en hann umber þetta vegna þess að hann veit alveg hvernig maðurinn Þessna segi ég held í hægri hendi þína. Ég hef læst mínu lóa utan þinn og ég sleppa honum ekki. Þannig það. En það segir ekkert það. Þetta samband hreina og tæra. Þetta það sem hann gerir. En hvað ég að gera? Ég get verið með alla heimsins veggja á milli í mínu drottins. Í minni reiði, í minni heift og biturleika. Það ekki frá honum komið. Hann reisir enga veggi. Hann endalaust að hvetja mig til þess að láta þess að veggi falla. Það bara verkefni hans. Og ef ég að ströggla við drottinn, þá get ég ekki á sama tíma ætlast til þess og vænstæð að framtíð mín sé eitthvað björt og falleg. En sé ég með honum, treystandi honum, viljandi gera vilja hann, þá hún það. Hann með allt sitt og þurru. En við vitum að andartak sker úr þetta atrið til framtíða litið. Já, andartakið ákvörðun mín hér og nú. Kansi var ég að hringja eitthvað ógeðslegt símtal til einhverja manneskju. Var rétt í þessu. Láta hann sko heyra það. Svo legg ég á og ég bara miður mín af atvikinu. Svo hitti ég þessa manneski kannski eftir hálfum mánu og þá var ekki þá bara nistar á milli. Af þessu andartaki, takt eftir því, kom þessi nisti á milli. Nistar hann tanna. Hvað þú að vilja upp á dekk? Þetta ekki líf sem að drottinn að bjóða okkur. Og þessna segir hann það, vertu í mér, þá verð ég í þér. Og þá kemur ekkit svona upp. Við erum að leifa honum að stjórna öllu okkar lífi. Við segjum það og ég veit að eins og vel og þú að það ekki alltaf létt að fara þennan veg. En reynslan og kennslan og það að maður skilur betur núna en maður gerði kannski áður hvernig þetta virkar þá maður oftar bara sáttur við það að sitja við fætur drottins og það einmitt það sem að kennslan á að snúast og byggt upp fyrir að við sjáum þetta þannig að trúin á Jesú Krist Þetta ekki eitthvað djók bara. Þetta ekki bara eitthvað farlega með heili sem að datt á hausinn og skadaðist. Þetta lífið sjálf. Þetta það heilbrigðast á öllu heilbrigðu sem hver maður getur verið í. Og svo það spurningin sama, hvað vill ég? Ég vil vera með drottni og það að koma páskar. Sem alveg úði í þessi páskaeggjum og fá í magana öllu súklaði. Það að taka frá biblíunum sín og eiga bara helgi stund með sér og drottni og sínu fólki. Aðrir sækja kirkjuna og eru með í því sem að kirkjan að gera. Þetta eru menn og konur sem þannig breyta sem vilja að framtíðin sín sé áfram björt. Því að í hvers geti sem hún sækir safnaða sangum eða ert á stund í kirkju, hvað sem það þá leið ákveðin uppbygging sem minnir þá á allt sem hún þarft að muna. Já, ég þarf að bera ábyrð á minni trú. Ef að ég sæki ekki mína safnaða sangumur en þú gerir það, þá fær þú uppbyggingu
Og þú fær blessun að því að vera í þessu andrúmi en ég missi af. Og hvað gagnir að því fyrir mig sem að þú ert að blessast af? Harla lítil. En við bæði og báði saman á staðnum fáum það sama til okkar. Og höfum alla möguleika á því að fara jafn blessað fólk út af stundinni eins og var hjá hverjum sem Og við út úr blessuð af stund erum leið að byggja okkur betri framtíð, bjarta framtíð. Því að stundin myllt okkur á allt þetta sem við þurftum að muna til að svo yrði. Þá erum við ekki með síntækið á lofti og hellandi úr okkur ykkur böli. eða gerandi eitthvað annað þaðan að verra. Vitandi það, við fáum við þetta hvort þið allt í hausinn aftur og doblað. Þannig bara Guð. Eins það með blessunum sem út að blessa með, þú farið hann að dobla það tilbaka tvöfalda. Segir ekki Jobb sem að lenti í sínu raunum að þegar hann var búinn að ganga í gegnum allt sitt og Guð kom svo með allt tvöfald til hans aftur. Tvöfald. Hann átti orðið helmingi meira heldur en hann átti þegar hann átti mest. Þannig Guð ennþann dag í dag. Þess vegna erum við að vanda okkur í deginum að því við viljum eiga bjarta framtíð til heilla og blessunar og vitum að því við erum að taka frá tíma fyrir okkur að við þurfum að minna okkur á þetta allt að andartaki núna getur skipt öllum sköpum þetta atrið. Andartaki núna. Þú sérði ekki framfyrir nefið á þér, en drottin sér alla þín ævi. Og þá ekki bara heilmikil viska í því að bara treysta honum fyrir sínu eigin lífi. Ég lofa þér því að það þitt gæfuspor eins og allra annara mann og kvenna í öllum heiminum og öllum tímum hefur verið með því að fara inn á þessa braut. Við erum ekkert að tala hann inn að staðlösa stafi einskisverð orð, aldeilis ekki. Drottinn og kirkjan er að boða þér og bjóða þér gott líf. En að því að ég og þú erum frjálsbornar manneskjur með frjálsan huga og getum valið hvað sem þá er drottinn að koma inn í það mál án þess að taka þetta að þér. Og þú velur sjálfur og sjálf að fara inn á þessa braut að því að þú vilt að þín framtíð sé til heilla og þú horfir tilbaka jú, þetta hefur verið harla gott hjá mér akkurri að því að mér bara gæfa til að vera með drottni í deginum og nú nýr dagu nú mitt andartak og hvernig ætla ég að nota það ég bið drottin það ég noti það vel eins og hinga til hann mér sjá að svo verði, að ég treystu honum. Það hann sem hefur gefið mér frelsi mitt. Þó ég treystu honum, þá ég ekki leið að jú, ég auðvitað hengja mig þá á hann, en hann lífið sjálf. Sumir hengja svo á menn. Hvaða gagnir að því? Hvað ætlar þú að gera ef hann bregst, hann eða hún? Bregðast líka? Ég veit það ekki, kannski verður það þannig. En þú hengir þig á hann sem bregst ekki og getur það ekki, kann það ekki og vill það ekki, þá ertu á góðum stað. Þú hengir þig á hann sem þú horfir til. Ég horf á Jesu. Ég hveti til að horfa á Jesu með mér. En á hvern horfir þú? Ég vona það þín vegna og byrð það þín vegna að þú horfir til Jesu. Því ég veit að það gæfu spór hvers manns. Já, við erum á tímum páskana þeir eru framundan eftir nokkra daga og það góður tími til að hugleiða alvarlega það sem að drottinn gerði. Hann fór á krossin já. Það kross hérna fyrir aftan mig og horfir á hann. Á þessum krossi hékk drottinn og þar dó hann. Með alla syndapakkan á sér. Þannig að málið afgreitt
Ég skipti fyrir öll. Eina sem ég þarf að gera að þykja þá gjöf sem segir Jesús drottinn. Og í þessu nafni Jesús býr öll fylling guðdómsins. Og með þessa fyllingu guðdómsins í mér framtíð mín björt. Hann gaf mér heila bók sem ég get lært upp úr. Einmitt til þessi heill sé bara mín frá degi til dags. Það úr þessari bók sem kennslan kemur sem segir mér og samfæri mig að andartakið skiptir öllu máli upp á heillina í framtíðinni. Við vorum að tala það áðan að bara eitt lítið feilspor í deginum og ég fóti vinstri að það var veröldin öll hrundi fyrir augunum á mér á einhverjum tímapunkti. Og sumir með hrunda veröld horfa á rimla allt í kringu sig. Þeir eru í fangelsi, þeir eru dæmdir menn. Allt og margir enda þar. Og enginn að þeim þurfti að fara þarna. Þetta var allt val, byggt á röngum forsendum, byggt á gremju og reiði og biturleik og höfnun og öllum þessu tilfinningum. Því að tilfinningar eru þetta. Enginn að þeim þurfti að fara inn á þessa braut. Allt þetta fólk gat snúið sitt í Jesú og sagt drottinn, hér ég, hjálpaði mér í gegnum þetta. Hann hefði komið á harða hlaupum og hjálpaði í gegnum það. Þann elskar ekkert meira heldur það að hjálpa mönnum í gegnum sína erfileika hversu litlir sem þeir eru. Og kemur hann og hjálpar þeir í gegnum það. Hann á ekki til neitt gleðilegra heldur hann að sjá mig, segðu þetta með mér, sjá mig ganga framtíðana til heilla. Hann veit það og þú veist það með mér núna. Að andartakið skiptir öllum sköpum hvað það varðar. Og þess vegna, og í þessari vissu, vil ég fara vel með mitt andartak. Ég ætla að leifa páskónum að minna mig á það að andartakið það sem skiptir öllu máli. Það getur vel verið að maður hófa sér páska, hvað ekkert út í lokað. Þannig finnst mér þau reyndar ekkit góð þessi páska, mér finnst ekki nógu gott súkulaði í þeim. En sumir eru alveg sólnir í þetta og éta þetta svoleiðis að þeim verður bumbult og það allt í lagi með að þeir vilja. En páskarnir eru miklu, miklu meira heldur en þetta. Þeir eru lífið sjálft, þarna byrjaði kirkjan. Þarna var grunnur lagður að kirkjunni sjálfur sem við elskum og tignum og tilbýðum. Mörg á okkur. Staðurinn sem hefur orðið fyrir endalausum árásum frá því að hún var stofnuð. Alla sé til það apparat í heiminu sem hefur oftar þolað árásir á sig að nefnir kirkjan. Og það ekki bara hreint kraftaverk að hún skuli enn vera til? Miðað allan atgangin gegn en jú, þá það ekkert annað en kraftaverk og skýr staðfesting það að yfir henni afl sem ósigrandi. Hvað heitir þetta? Jesú. Og þú í trúniðinni ert undir þessu afli og ert í ósigrandi. Mundu það. En mundu það líka að andartaki núna geti breytt þessu öllu bara svona. Þannig að farðu vel með andartakið. Gerði ekki lítið úr andartakinu. Eða verkin þín gerast í andartakinu. En það er líka sáning. Svo kemur uppskeran. Ekki láta hann að kolvast yfir því sem daunilla afurð ykkur. Heldur láttu ávöxtin sáninguna mæta þér sem ykkur fegurð. Bragðgóð fegurð. Þú getur það. Því að drottinn er að bjóða þeirra. Hann er að bjóða í kennsluna sem sannfærir það nákvæmlega svona séð þetta. Og ekki döru sig. Já, vinir, við fáum góða kennslu í dag. Af því að við tilherum góðum drottni. Sem var ekki að gera það sem gerði bara ganni sinu að því bara. Hann horfði á þig og veit veikleika þinn en styrkin í trúnni. Og hana öllu við að nota þessu öllu til framgangs í Jesu nafni.
En við segjum þetta gott í dag og Konráð Rúnar Friðvinsson þakka fyrir sig og veit að þú fengið eitthvað til að hugsa um og móða úr og blessast af og tilgangur ekki annar. Byður þig um að byðja inn í þetta verkefni með sér. Í Jesu heilaga nafni. Amen.